Ini tinggal kita tes nanti hasilnya. Sudah selesai guys, kita nyetak holder. Keras. Ini holder untuk run cam Tampo untuk di pesawat nanti. Kayak gini guys, kita pasang di sini dulu. Nah, jadi ada di sini dia, nanti kita sambung kabelnya. Jadi kayak gini guys, ini bisa dipasang di sini dia. Dorong. Oke, mantap.